Ti Masakbayan. Ti napalabas, tinarigagayan ni Arman ang maadaan iti anak, babaan ka ni Ami. Plano na apapanawan, nulakid di maipamaysana, ti agbalinto ng anak daytoy. Kabigatan na, mas daaw launay ni Ami, tanda karkar na amarikrik na anapasamak iti bagina, adi na maawatan. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo ita alawas anapauluan. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Matungpal, Arman. Nukas pangarigan agbaligi ti naramid mo kankwana. Papanawag to no makaanak. Rombang lang. Masapol apumanaw ngam agbati ti ubing ditoy. Ti saludsod. Saan nga ta alupas mat? Agbaligi ka nga ta iti gandat mo. Isu nga ro da pabantayam tapno makita ta no agsikog. No saan nga agsikog? Ulitak ti naramid ko kenkwana. Anya? Nasakit man teriginak, akas asawam. Kasapulan nga ikidamak. Tapno maadda anak mat iti anak. Kat dinak isukat iti sabali. Rombang lang. Ta inutil kakit nga rod. Masapol nga damang tawid iti kinabaknang ko. Masapol nga gridam ka kanayon. Saan mo nga palubos a pumanaw wano rumwar diti mansyon ni Ami? Nalawag? Apay ka di, sir? Apay nga ugali at tao ti agdamag no, da ibilbilin ko kada kayo. Ah. Suswelduan kayo, tapno aramidan nyo ti anyaman nga ibagak kada kayo. Ay, wen, sir. Matungpal ti bilin nyo. Sungsung batam kanyak no makapanaw ti babae iti mansyon. Kurang ti biyag mo pang supapak mo no makapanaw. Ah, ay, wen, sir. Bantayak ni napintas nga Ami. Awan sabali nga agsungbat no makarwar no saan asika. Kasikakat nga rod ti gwardya dito gate. Nalawag? Nalawag, sir. Gayong, apay akanayon ka analiday. Wan nga rod, adda ka di parikot mo? Diyak amo, ngam, kaslada madi ana pasamak kanyak. Ngam, imposible. Anya ti kayat masawan. Anya kumati-madi na pasamak kan ka. Diyak maawatan nga rod. Kaslaman, saan ko maibaga? Anya humaday taamadi pasamak ako nam. Agdamagakman kan ka, manang. Adda ka diim mo nag-ijay kwartok. Ay katjay pusa, akadwam ijay kwartom. Saan ka di arumwar umunag da jay apusa? Ibagaman ka ni Ami nga umay dito bibliotika, takasaritak. Anya ka di ti pagsaritaan nyo, sir. Nalipatam manen ababaunan ka dito mansyon? No aday patrabaho ken ka. Aramida man di ka nagdamag, nawatam. Ha? Ay uwin, sir, matungpal. Ita ka din. Saan mo man nadadailan tal daw ko si Kamaya? Kaya't mo ka di apagawidan kan? Ay saan na, sir. Awanan ti kalapaw ko, tanabagyo. Awan pagawidak, tanabayagak nga rod dito'y mansyon. Di nak nga rod-roden, no kaya't mo pa tiyagyan iti mansyon. Ala, inkan iti bagbagak nga ramidan. Ay, sir, anya ka di itayan tembagayo. No mapunuanakin ka, pagawidan ka talagan. Ni Ami! Ay, un kayam. Un, malagip kun, sir. O sige, innako. Pinaayabandak ka no, sir. Awan ka di ti marikrik nam di tabagim? Ha? Ni, anya ti kayat yu asawen, sir. Lay, apa yan? Anyat mapaspasamakin kan? Sorry, sir. Mapanak pa ijay lamabo. Diyak magustuhan ti bangbang loyo. Ha? Lay, di na ka no magustuhan ti bangbanglok. Oh, kasta tinabasak amay sa kanagiti sintomas ti aginaw. Adda aginaw akagura da ti angot ni bangbanglo. Oh, surutak man.
Ami? Aginaw ka kadi? Aginaw ko na yun, sir. Kasano ko mga aginawak, katawan matasawak. Agsublita iji biblioteka. Adda face mask ijay. Aramatem, no di mo kayat tibang banglok. Itatadatan dito biblioteka. Kaya't kang ipakita iti doktor no aginaw kan. Kasano ko mga aginawak, katawan matasawak, sir. Basta mga alak iti doktor, tipakita ka. No pudno ti atap ko nga aginaw ka. Masapol nga aywanan na ka ti doktor. Andamay sa abigat anariingak amadmadi tinariknak. Sinardagnak ka di iti kwarto nga ayan ko, sir. Masapol at taripatwan kayo iti inawam no pudno nga agdadagsan ka. Ngam saan ka nga agaramit iti anyaman nga iskandalo no di mo kayat adakdakas ti mapasamak. Ada ka di pagbayad mo iti abogadom? Maawat ako na. No apayakas jay tinariknak, idi nariingak iti dayjay abigat. Anyat ko nam amaawatam. Tinakaw yu ti dayaw ko. Iso nga atapan yung nga ginawa, kasta ka di, sir. Saan kan ngagsangit? Makapadakas kada kayo iti inawam no pudno ti atap ko. Apay ang kasta kitsuram. Jack mailadawan. Tinakaw ni sir ti dayaw ko, insan. Kasano ko matinakaw ni Sir Tidayaw mo ako nam insan? Malagip mo ka di, jay naladawak anariing iti may sabigat. Imbaga ka jak may ladawan tinariknak. Anya tinapasamak iti day di arabi eh. Jak napuputan. Kan jak amo sinaragnak gayam ni sir. Jak amo na niya tinaramit na kanyak. Kasano nga rod ana amam asinarrak na ka? Ipakita na kano iti doktor no aginawag. Agsikugak ka di ajak nagayatan. Diyos ko, kasano daytan? Iso ka di nga impanda ka iti day di ang kwarto? A pinagsinadat na iti kwarto? Nagkasang tigasat ko, insan. Agsikugak ngawan matasawag. Simon, yun ay unay ko ken ka. Nga uray pa'y maliwayam tinadum at trabahom dito'y. Basta saan lakit niya makarwar ni Ami diti mansyon. Nawatam? Adda ka di plano na pumanaw, sir? Basta tung palem timbagak. Saan kan nga gamag? Wen, sir, matungpal. Kas nakon, agsungbat ka kanyak no makalibas di babae. Awan lakit ti agaramid kan kwa na iti madi. Saan nga glibas, sir? Amom nga rod, ti aday ti panunot na, aber? Amum ka di, no apay akanayon nga ibilin ni sir abantayak ni Ami. Tama nga no pumanaw. Jak mo't maawatan. Kaslaman na pataglaw na idadya babae. Pag kunaman na patag, babae na ka din ni Ami. Saan kong amaw? Nakuna na pa'y. Ang mga iti doktor amang check-up kan mga sikaso kan kuana. Masakit ka di tinapintas sa babae? Agpadata as antang amaw. Driver ak, security guard ka mag. Nakayawan siguro ni boss kini Ami. Taapay apabantayan na tapno saan ka no apumanaw. Nalabi ta kasta. Kasanun no papanawon ni madam no madlaw na. Dayta ita ti parikot. Sigurado lakit di asaan nga umanugot ni ma'am nga da ka innagaw na kini sir. Anya nga'y tilaban ni Ami kan ni madam. Sino ti paawagam? Doktor, kunam samat. Wan, pa-examine ko ni Ami no pudno ti atap ko nga ginawan. Anya? Aginawan ti katulong. Mabalin samot ten apagawidan. Kasano pa'y amaalak ti ubing ng pagawidam? Duha kami kadi ababae iti biyag mo, Arman? Agyan diti mansyon bayat asaan pa'y anak-anak.
Asikasuan ti family doktor tayo, kan ti nurse. Ngam no makaanak. Papanawag ti babae. Makaamo ka. Ti ubing kinapatag kanyak. Saan kat adayjay akatulong? Pagan anok ti katulong? Kasanuan no ipapilit na nga alaan ti ubing. Padingal nga alak iti kwarta. Anya ko mati masakbayan ti ubing iti sidong dia katulong? Awagam ti family doctor. Taumay ditoy. Matungpal, ma'am. Adda ka di sa gubanit yo, madam. Nasalon atak a tao. Adala kayat ni Arman apen ken. Ala, tama panak ijay ayan ti telepono, madam. Kartingam, tada papanak. Ngam imbilin ni Arman akauman nyo tingiwat yo. No addaman makita yo dito'y mansyon. Anya ngay kumaday ta makita mi, madam. No anyaman ti mapaspasamak dito'y unag ti mansyon. Masapul asaan arumwar. Ibagam dayta, kadagiti kakaduam dito'y mansyon. Matungpal, madam. Kunam siguro anagasat ka, tanapintas a kwarto ti ayan mo. Saan ka di nga imbagak asan ko at tarigagayan day a kwarto manang? Anya nga ita, addadat-dat lag ang mapaspasama. Kasla damom ka dagiti mapaspasamak manang. Pangaasim ko mamatay bagam. Agpada ta katulong. Agsinakit ta ko mamanang. Anya nga'y kumati pa kairanudakken ka. Apay, numaanod ka. Anya nga'y ti pagkaputam. Ti ka dinaro ko pa kayo, wano tinatibkar. Sigurista ka matmanang. Saan mo nga isakit ti pada makatulong? Agsagana kakit de. Tadda umay dito'y mansyon a doktor. Umay ka din timbaga ni Sir a doktor. Ay, sayang ka. Napintas kang agpaiso. Ngam awan mo't nagadalam. Ngam agpada talaang akatulong manang. Una, ngam nakaturposak iti high school. Sika nga'y. Apay nga imay dito iti family doktor da boss. Asino ka diti masakit? Awan ti masakit. Ipakita dalaeng no pudno nga aginaw ni Ami. Anya? Aginaw ni napintas. Asino nga iti ama ti sikog na? Ay sus, anya timbaga akon. Ay ilipate mo. Nailaw anak laeng anang ibaga. Sige, ditakay. Ay, mabitlangan. Agsarsarita tapay. Awan ti rumbo nga pagsaritaan ta. Lipate mo timbaga si mo. Manawan. Alam, no aginaw ni Ami. Saan nga taan ni boss ti ama ti inawan na? Iso adi na kayat aparwaran? Naunag ti pampanunutan mabalin na mamuan. Dinamag ko itay kinimaya no asino ti masakit. Taim may ti family doctor da boss. Asino ka no ti masakit? Awan ka no ti masakit. Ngam imbaga na, nga ipakita da kano ni Ami no talaga nga aginaw. Aginaw dyan na pintas a babae. Saan ka di nga imbaga na idi abalasang pay? Day tangarod man ti pampanunota kitay. Asino ti ama ti sikog na. Imbilin ni bus kanyak. Asyak ti agsungbat no makarwar ni Ami dito'y mansyon. Ay, nilaang matbos ti lalaki dita mansyon. Day tangarod ket. Saan mat arimrimwar ni Ami? Tapno makisinarak iti lalaki. Kumpirmado, aginaw ni Ami at dantun putot ko. Apay amasair teriknag. Gapo ka di tadyak maipaayan iti anak. Nagaramat iti sabali a babae. Nagsakit arik na. Apay adi ka matagtagari. Amom, naragsaka ko na taddanton anak ko. Kat numaka anak, mabalin mon apapanawan. Kat sikat ti mabangunan na nga ina. Talaga apapanawag. Tapno saan ka amailawan manen iti may sangawanan adal ataw. Ngam, iti may sa kondisyon. Anya day ta a kondisyon. Masapol nga ipatag kan ibilang mo apudpud no nga anak ti putot ko. Ta saan ka ket nga roda makaanak? Ikarik day ta Arman.
Syakto ti mabangunan na nga ina. Ipatag, kan ibilang kunto, apod-pudno nga anak ko. Anya ka diti napasamak kan ka. Taapay nga imay ti doktor diti mansyon. Gapot at tinakaw dati dayaw ko gayam. Di ka maawatan gayam. Ilawlawag mo man. Mabalin ka di mat matakaw ti dayaw. Tsaka mo. No kasano ana usardak asaan ko nga amo gayam. Anya ita ti aramidam. Napanunot ko ang pumanawak lang dito'y mansyon gayam. Papanamon ngay. Narigat ti agbirok iti trabaho ditoy. Gayam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serya tayo ita alawas ang napauluan. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.